Pemphero Mphande walatira peji ya Makosana ndipo walankhula zambiri zonyoza peji ya Makosana, koma funso ndikumati chimene chachitika ndi chani. Mu video iyi ndifuna ndikufotokozereni zonse kuphatikizapo ndiwerenge zonse zimene Pemphero Mphande walemba koma muchichewa. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndipemphe kuti muchite subscribe komanso muchite like pa video iyi ndi muphunzirapo zinthu komanso mumva zinthu zimene mwina simmayeneka kuzimva kuchokera kwa ma celebrities akuluakulu ku Malawi akusinthana chichewa. Tiyeni tione zoterezi. Kunali mwambo wa mayimbidwe pa 13 March mchaka cha 2025 kumeneko ku Blantyre, kumene kunali oyimba a acoustic ndipo Ketula analinso kumeneko. Mayimbidwewa anaponyedwa live pa Times 360 Facebook page, pamene mtolankhani wa Times yo analemba kuti atakhala nthawi yayitali asanayimbe ku Sounds of Malawi acoustic session ku Alliance Francaise de Blantyre, Ketula anapeza danga lachinayi usiku kukayimba kumeneko. Apa anthu anayamba kulemba m'makomenti muja mmene zimakhalira pa Facebook, ndipo munthu wina analemba komenti kuti munthu uyu takhala tikupindula naye ngati ziko, koma vuto ena adangontenga kuti zonse azikapindula okha, zikomo mutchuke ndino. Apatu mkuluyo amatanthauza kuti kuimba kwa Ketula kukanatha kupindulira dziko la Malawi, koma Pemphero Mphande anamuponderedza. Koma Facebook page ya Makosana itaona izi inangopanga kope zimene analemba munthuyo ndikupanga paste pa samba lawo la Facebook zija zimene zinali m'makomenti pa page ya 360 Times. Iyeyi anaponya pa page yake atayika chithunzi cha Ketula, ndipo iwo anangolemba motero: munthuyu tikanakhonza kupindula naye ngati dziko, koma panavuta ndipati. Sikuti pali pomwe panavuta ayi, koma pali munthu wina wadyera anangotenga zonse kuti zikhale zake, kuti azikapindula ekha. Atchuke ndi iyeyo chabwino wawina. Ndiye kenako anazachita tagi dzina lija kuti watero Shakira Kingford Kaduya. Okay fine. Now tikaona text yoyambayi imene mwini wake analemba, ndi tikaona mawu amene analembanso Amakosana. Of course mfundoyo ndi yomweyo, koma muli kusinthidwa kwa mawu zimene zikupangisa kuti post iyi ndi direct information kuchokera ku Makosana. Nkhani iyi ayipanga ndi Amakosana chifukwa zinakhala kuti nali copy and paste bwezi itangobwera mmene analembera mwini wake, koma iwowa anayisintha kungotengamo mawu angapo amene analimo comment imene ndi kuwapanga kuti akhale mu post imeneyi. Koma zinthu izizi zitatero zinampyesa mtima Pemphero Mphande, ndipo anapanga share post ya Makosana ija kupita nayo ku page yake Pemphero Mphandeyo. Ndipo uku Mphande analemba motero kusambwaza page ya Makosana. Uthenga wake wa Pemphero Mphande uli mu English, zimene muziona pa screen pa ndi za English, koma ineyo ndazitanthauzira muchichewa. Page yakoyi umayankhulapo zausiru komanso zopanda pake, ndipo umangofuna chidani. Wachitapo chiyani pa nyimbo kapena pa oyimba wina aliyense? Pamene ndinkampeza Ketula zaka 4 zapitazo anali ndi osatira pafupifupi 20,000 pa Facebook. Sankapeza mabooking, anali asanatuluse album olo imodzi. Panalibe amene ankayankhula za nyimbo zake kapena za luso lake. Analibe ndalama ina iliyonse kuchokera mu kuimba kwake. Nditayamba kumuyang'anira komanso kumupanga manage ngati manager wake kwa miyezi yokwana 9 yokha, anakhala wamkazi oyamba kukhala ndi osatidwa ambiri kwambiri pa social media ku Malawi. Iyeyu anakhala wamkazi oyamba komanso wakhala wamkazi oyamba kupeza ma views okwana 100,000 pa YouTube maola okwana 24. Ankayimba sabata ina iliyonse m'mashow, anapeza ndalama zambiri komanso kuwina Artist of the Year mchaka chimenecho. Panopa Ketula akuimba ma event ama company almost sabata lina ililonse.
anagula galimoto yake ndi ndalama zochokera mu nyimbo ndipo akupeza ndalama zochuluka. Iyeyi ndiye wamkazi okwera mtengo kwambiri, that means kuti aliyense ofuna kumubuka iyeyi amalipira ndalama zambiri kuyerekeza ndi munthu wamkazi wina aliyense oyimba amene akonza kubukidwa. Iyeyi anapitaponso ku America kukatulutsa album chifukwa cha ntchito imene ifeyo takhala tikuyigwira. Kodi ino munalipo kale? Munali kuti mmangoziwa kunyoza zitsiru ino, koma palibe oyimba wina aliyense amene mwamupanga manage olo kusintha moyo wake. Ndioneseni posti imodzi imene mwakhala mukulemekeza Ketula kuti anali dolo mu 2021 pamene ndinampeza. Phunzirani kulankhula zinthu zoona ndipo zokomera anthu onse, osati zobisala. Watero Pemphero Mphande kuuza amakosana. Koma nkhani ndi yakuti izitu zabweretsa chipwirikiti pa social media pamene anthu ena akuti Pemphero Mphande wathandiza Ketula kwambiri kuti adziwike pa mayimbidwe komanso kuti akule pa mayimbidwe, pamene anthu ena akuti Pemphero Mphande walowesa pansi luso la Ketula. Koma funso ndikumati inuyo mukutipo bwanji? Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati video iyi mwayikonda ndipemphe kuti muchite subscribe, timakhala ndi ma videos ambiri. Mukutidziwa bwino inu tachita ni subscribe ngati simunatero.